Acara ini disponsori oleh Pemirsa, krama pangarga komoditas pedes, minyak, taluh miwah bawang ring pasar tradisional kauningin sampun sayan tedun, sadurungnyane pangarga komoditas inucapne nincap mungguh ring 80 kantos 100 talian rupiah. Sampun sué pangarga komoditas pedes miwah bawang mael, nanging rauh mangkin sampun sayan tedun. Parindikan inucap kauningayang risampun tim Bali TV nyelehin langsung ring Pasar Ageng, Desa Adat Peninjoan, Desa Peguyangan Kangin, Denpasar Utara. Manut silih tunggil pedagang Nyoman Mupu, saking Banjar Sumaga, Kelurahan Penatih, pangarga komoditas pedes miwah bawang kauningin tedun 10 kantos 20 tali rupiah kilogram. Nanging pamekas ring kesuna, kauningin nincap wantah 3 tali akilo. Sangkaning pamargin inucap, daya beli krama mangkin sampun nincap. Cabenya sekarang turun, turun sekarang cuma 60.000. Sebelumnya berapa, Bu? Sebelumnya kan 80. 80. Dari kapan turunnya nih? Dari ada 5 hari lah. 5 hari ada turunnya, 5 hari. Kalau cabai besar sekarang 70. Dulu kan 85, sekarang 75. Merah ini dulu kan 45, sekarang 35. Berapa? Bawang putih sekarang 25. Sebelumnya? Sebelumnya 22. Naik sekarang. Naik ya. Kalau telur bagaimana, Bu? Kalau telur sekarang Parindikan inucap taler kabaosang olih pedagang Made Puriasih, arga komoditas pedes miwah bawang rumasuk taluh, minyak goreng kemasan kauningin sampun nedunang. Sakadi ring pedes sane sadurungnyane 100 tali rupiah akilogram, rauh mangkin tedun dados 65 tali akilogram, pedes ageng saking 95 tali dados 6 benang tali akilo, minyak goreng kemasan sane sadurungnyane 25 tali aliter, rauh mangkin tedun dados 17 tali rupiah aliter, bawang taler sane sadurungnyane 65 tali rupiah, tedun dados 25 tali rupiah kilogram. Punika taler tomat kauningin tedun 20 tali rupiah kilogram. Dane ngaptiang majeng pemerintah mangda arga komoditas basa sida tedun napi malih daya beli krama kantun kirang. Untuk selanjutnya harga semakin turun. Karena keadaan ekonomi juga, biar konsumen juga bisa. Kayak di pasar tradisional ini kan pembelinya ya ibu-ibu lah, biar terjangkau uangnya dibawa ke pasar gitu, Gus. Oke. Biar tidak semua anak. Ram kini menjadi Sapunika taler ring tengahing panglimbakan virus PMK, penyakit mulut dan kuku, sane ngeniang sampi ring Bali, ngawinang arga daging sampi anutin saking website infodenpasar.denpasarkota.go.id kantun degdeg, inggihan daging sampi kualitas siki mapangarga 115 tali rupiah kilogram, raris kualitas kalih mapangarga 165 tali akilogram. Indrawan, Bali TV.